lḥala-agi, ur ufiɣ ara amkan am wagi, ma tesleḍ kan ḥaca ifrax ad ttmeslayen. Ḥetta même pas 10 mètres akka zdaxel n wasif. Ufiɣ-d déjà ibeɛɛacen yettferfiren. Ibeɛɛacen yettferfiren. Dagi, c'est le symbole de la propreté. Dagi, deg ɛecra igama ma tesleḍ yettmeslay. Llant akka kra n tursaḍ deg yimdanen, imesdaren yellan di tuddar iwsawen. Ula d ur ara acu meqqaren, ṭṭeggaren akka tursaḍ. Armi yella d uzzal-agi, maɛlic. Wagi d uzzal ad yečč. Ad tuɣal ad tečč ugama. Ma yella d plastik diri-t. Plastik neɣ d kawaču diri-t. Xas akken nettwali ffɣen-d waman zeddigen ara ar dagi, mais maɛlic, ad ruḥen, ad ruḥen. Aman n uxxam, mačči d ḥaǧa. Di ṛṛmel ad lḥun ad filtrin. Donc, bɣiɣ kan mi d-ufiɣ, ferḥeɣ déjà. Ferḥeɣ aṭas mi d-ufiɣ lɛecba dagi. Ilaq ad tt-id-sekneɣ i wid iwalin asaru-agi. Ad ẓren belli iɛeẓẓi am ifrax akk nniḍen yellan di tmurt-nneɣ, tmurt n Leqbayel. Ur ten-ttissin ara kan lweqt-nni, wid i nettandi, nekkni lejdud-nneɣ ttandin déjà les protéines, ttnadin ad ččen ciṭ n weksum. Parce que lɛebd yeḥwaǧ les protéines. Donc yettandi ifrax. Ma ifrax akken mu yettandi, deg-sen yella uɛeẓẓi-agi iwzen 20 ar 30 igramen. Wid i d-yettasen di ccetwa si l'Europe du Nord, ttruḥun-d ar Tafriqt Ugafa, akken ad ččen azemmur, neɣ ad sɛeddin ccetwa. Dɣa ttandin-asen. Nekkni daɣen, mi d-nekker d imecṭaḥ, nekker d imsifsaden. Imsifsaden. Deg ugama nessefsad, ur nessin ara. Nettandi ufrux amecṭuḥ iwzen 30 igramen akken ad t-nečč. I tura ad twalim, yella kullec, yerbeḥ umdan. Quand même, llan iyuzaḍ, yella kullec, mačči am zik. Ayen taggara-agi twalam tenger ddunit. Aṭas n yifrax i inegren. Qqlen iɛeẓẓi ur ten-ttissin ara kan akken d-ittas ihi, xaṭer ttasen-d, nniɣ-d ttasen-d. Nniɣ-d, tukan walaɣ tasucet dagi. Walaɣ tasucet tessismiḍ iman-is daxel n waman. Am wanu. Ẓer ma twalam. Tessismiḍ iman-is. Maɛlic, ad kemmleɣ. Ur ten-ttissin ara akken daxel lbarbekyu neɣ daxel lkanun. Ad ten-issin meskin ma yexdem lɛecc-is, axaṭer llan kra. Llan 20% akka seg Iɛeẓẓugen ur ttuɣalen ara ɣer l'Europe du Nord. Ttɣiman di tmurt-nneɣ. Donc, wigad-agi qqaren-asen sédentaires. Donc, qqaren-asen sédentaires, ttɣiman. 20% akka ttɣiman di tmurt-nneɣ. Xeddmen leɛcuc. S teqbaylit lɛecc, s taɛrabt neqqar-as ssiwan. Yemla-yi-d yiwen umusnaw akka ugama d lɛecc, d lɛecc baẓi. D lɛecc baẓi. Xemsa tmellalin. Déjà, ad nissin afrux-agi am yifrax nniḍen ixeddem lɛecc. Bac ad nḥader, ad nḥader. Akken lawan akken wigad yettilin di ccetwa neɣ di tegrest, ur ten-nessenkar ara. Axaṭer meskin yeshel i twaṭṭfa, yeshel. Atan ihi. Nniɣ-ak ad d-rnuɣ tagi. Acki tṣewci-agi. Dagi truḥ ad tessismeḍ iman-is, wagi d lemwanu. C'est un mâle, ɛeqleɣ-t. C'est un moineau mâle. Ččew, wagi d moineau. Dagi yessawel umwan s liqer, ps, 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 ps. Qqar-as aḥiẓu, c'est le serin suni. Wagi neqqar, wagi kif kif ad tafeḍ yesɛa lɛecc dagi. C'est le petit gobe-mouche. Nekkni neqqar-as atennis, abučennis d amecṭuḥ. Aql-aɣ wid i s-iqqaren buite, buite, buite. Wagi yettbeddil ṣṣut-is, wagi mačči qqaren-as puite, par rapport à ṣṣut-agi-ines. Nekkni neqqar-as atennis, qqaren-as avučnis d amecṭuḥ. C'est un oiseau sédentaire. Wagi ixeddem leɛcuc-is ɣef igudar, am wagi ameẓẓi-agi. Donc, wagi qqaren, wagi d aqur. C'est le rossignol. Rossignol, ma yili iqerreb-d ɣur-s danger neɣ acu, yettbeddil ṣṣut. Donc, yuɣal tuɣal c'est un cri. Mačči d leɣna-nni i mu tsellem. Les chants nuptiaux yettɣenni di, isem-is, di tefsut. Lawan-agi, le son qu'il émet, c'est un son de détresse. C'est un cri. Wagi yettɣennin bien. Neqqar-as ɛlit, yettɣenni. Wagi d leɣna, c'est pas un cri. Wagi, c'est la fauvette à tête noire. Donc, dagi kan akka, ayen umi sliɣ, ayen umi sliɣ kan, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa. Déjà dagi kan anda akka lliɣ setta leṣnaf n yefrax umi sliɣ. Uma daɣen iqqim ciṭṭaḥ akka sliɣ i uẓiḍuḍ dagi, aẓiḍuḍ, yas-d. Aẓiḍuḍ. C'est le pigeon ramier. Walaɣ daɣen dagi daɣen, ar zdat-agi lɛecc, asiwan ujeḥmum, le merle. Le merle noir. La famille yessexdem gris, netta yexdem d aberkan, aqamum-is d awraɣ. Donc, wagi, c'est un biotope. S wacu yella le biotope-agi, s yifrax-agi, akked ciṭṭaḥ-agi n waman. D iɣẓer-agi, ciṭṭaḥ-agi n yimɣan i yellan dagi. Akked déjà, ad nḍegger tanemmirt tameqqrant i wid yessexsin times-nni dagi. Parce que les hélicoptères i tt-yessexsin dagi. Times-nni iɛeddan, anebdu-nni iɛeddan. Grâce à, llan ibaḍniyen daɣen i d-yusan un peu partout sexsin-tt. Mais dagi aṭas les hélicoptères i yessexsin dagi. Atan iqqim ciṭṭaḥ-agi le biotope, quand même. Ça fait plaisir. Sḍewleɣ lhedra, smaḥet-iyi. Tanemmirt-nwen. Saḥitu.